Marius. Dankscheen fa daut scheene Leet un uk de Aunleidunk, daut es, daut pausst krakjt bie. Woo lang daut woat, daut es een bät doonen, woo väl Tiet eena haft. Soo, ekj woa soo wiet de Velenj komen aus ekj doo, un näakjste Poat woat dan von doa wieda gonen, oba wie deeden väl mol, dan räd wie von Jesus sien Wadakomen, daut haundelt sikj aula om, wie wudden oppjenomen woaren, nich? De Rapture, daut wie hia wudden wajchjenomen woaren ver de Triebsaltiet. Un soo daut ieeschte Kapitel en Openboarunk rät een bät von Jesus un siene Harlichkjeit, een bät wäa hee es un soo wieda, mank de Jemeent un siene Jeista un soo wieda. Un dan daut tweede un dredde Kapitel rät von de Kjoakj, haft de Breef fa de Kjoakj. Un dan en daut vieede Kapitel see wie, woo wie oppjenomen woaren un see wie uk, woo de Gottesdeenst em Himmel, woo dee doa aunbäden deeden un woo frintlich un froo dee wieren. Un dan nu wia wie bie daut fefte Kapitel. Soo, wie woaren von doa nu wieda gonen. Wie woaren bie de Openboarunk, daut fefte Kapitel aunfangen. Un doa sajcht hee, un ekj sach, daut dee, dee opp dän Troon saut, een Buak en de rajchte Haunt haud, un bennen uk von buten beschräwen, un met säwen Säajlen vesäajelt. Dan sach ekj een stoakjen Enjel met eene jewaultich lude Stemm froagen: Wäa es emstaunt, daut Buak optomoaken un de Säajlen to bräakjen? Un doa wia kjeena em Himmel ooda opp de Ieed ooda unja de Ieed, dee daut Buak opmoaken un doa nenkjikjen kunn. Un dit es aules, waut Johanes jeschräwen haft, nich? Dan sajcht hee en dän vieeden Varsch, sajcht hee: Ekj hilt sea, daut doa kjeena jefungen wort, dee emstaunt wia, daut Buak optomoaken un to läsen ooda doa nentokjikjen. Et es interessaunt, wan Johanes sajcht, daut hee sitt daut hia aula passieren. Un aus hee seenen kunn, daut doa wia kjeena opp de Ieed, unja de Ieed, ooda em Himmel, waut doa jefungen wort, daut Buak optomoaken, sajcht hee, hee hilt sea. Wan ekj een bät nenkjikjen deed, ooda een bät nenloten deed, wan eena doaraun denkjt, daut wan de Christen woaren oppjenomen woaren, de Welt, dee woat een Stekj noch sea vedreit woaren, nich? Sea hastich, woat sea väl Confusion sennen un soo wieda. Un wan ekj doa aun denkj, dan veleicht haft Johanes jekjikjt, woo daut aula aum häagonen deed, un dan, okay, wua sent wie nu? Kjeena kaun daut Buak opmoaken, kaun nich wieda gonen. Un dan leet daut schwierich, like, woo kjenn wie hia wieda gonen? Hia kjeena es wada, hia kaun waut met doonen, kaun kjeena daut fixen. Un see haft, daut wie väl mol deeden läsen, un hia wia daut, wie aul oppjenomen wieren en dee Tiet. Soo, de Christen, dee wieren hia aul, oba de Welt, dee stunt noch. Un de Welt, dee es doa äwa dän dan noch vedreit. Un dan doaraun to denkjen, daut doa kjeen Wajch wudd sennen to finjen, kjeene Persoon wudd sennen, wäa dit wudd nu kjennen fixen, waut de Welt nu stonen deed, daut doa wudd daut soo bliewen. Wie haben von daut jehieet, sent sajen, waut de Jeista rajcht jleewen doonen aun Himmel ooda Hal ooda Jesus ooda Gott ooda soo wieda. Sajen wie, hia opp de Ieed es onse Hal. Dit es, waut wie derchgonen motten, dit es, waut de Hal dan es hia opp de Ieed. Un ekj jleew, doavon stoot sikj daut woat veleicht met soo loten, aus wan daut wudd dän Wajch passieren. Un daut es dit, wan eena doa een bät aun denkjt, daut wan Johanes doa stunt un hee kunn daut aula seenen, waut passieren deed, un hee es uk met de Jleewje met oppjenomen worden. Un dan kjikjen, woo gaunz hoploos daut loten deed opp de Welt. Hee fangt aun bettalich to hielen. Wan hee sajcht, doa wia kjeena jefungen, wäa daut Buak kunn läsen ooda opmoaken ooda veleicht mol nenkjikjen. Un dan sajcht, en dän feften Varsch sajcht et: Oba dan säd eena von de Eltestasch to mie: Ekj saul nich hielen. Kjikj mol, de Leiw von Juda sien Staum, dee von David aufstaumt, dee waut von David aufstaumt, es jewennent oppjekomen, de säwen Säajlen to bräakjen un daut Buak optomoaken. Wan wie dan no 1. Mose 49, Varsch 9 un 10 läsen, sajcht et hia: Juda, du best soo aus een junga Leiw, dee emma met waut von de Jagd kjemt. Du lajchst bie die dien Raup dol, un kjeena woagt sikj dicht bie. De Kjennichsstock woat nich von Juda jenomen, sien Rejierungsstock woat nich veschwinjen, bat de Rajchtschulja kjemt, däm woaren de Velkja ieren. Soo hia, dit deit nu aunräden, wan de Rajchtschulja komen woat, däm woaren see aula ieren, ver daut woat dän sien Rejierungsstock nich von am jenomen woaren. Un hia es dit Leew, waut wie hia seenen, waut hia jrod sajen deed en de 5. Varsch, de Leew, dee waut von Juda sien Staum wia, dee waut von David aufstaumt. Dee es jewennent oppjekomen, daut to doonen. Un de 6. Varsch sajcht hee: Un ekj kjikjt un sach tweschen dän Troon un de vea Tieren mank de Eltestasch een Laum stonen. Un dit es nu, ieescht sajcht hee daut de Leew, un nu sajcht hee daut Laum steit, sitt hee doa stonen. Dit es soo, daut et soo sach, aus wan dee wia jeschlacht worden. Daut haud säwen Hieena un säwen Uagen. Dit sent Gott siene säwen Jeista, dee äwa de gaunze Welt jeschekjt sent. See, hia soo, hia fangt daut Bilt gaunz aun to endren, wan wie doaraun denkjen, daut woo daut Buak von Openboarunk jeschräwen es. Hia fangt et aun, de Krauft fangt hia soo aun to switchen von Gott no Jesus. Un dee sajcht, ieeschtlich sajcht hee, hee sajcht Christus doa enne Medd stonen. Hee sajcht daut Laum bie dän Troon stonen. See, wie hia haben jeläst, daut sajcht, daut Jesus saut aun Gott siene rajchte Sied. Hee saut aun de rajchte Haunt bie Gott, bie dän Troon. Un hia sajcht hee, hia sach ekj am stonen. Hia steit hee opp un nu es hee reed, om aun de Oabeit auntogonen, waut von hia wieda siene Oabeit woat sennen. Un dee sajcht, hee sajcht, dee medden mank de Tieren stonen. Soo, de Tieren bät rom Gott un Jesus, wan hee doa tweschen stunt, hee es reed om daut Buak nämen hia. Un de vea läwendje Tieren, dee stonen rom am. Un dan sajcht hee, de 24 Eltestasch stonen runtom. Dit es een besondret Dinkj, daut de gaunze Himmel es nieschierich no waut hia nu passieren woat. Nu es daut Laum vondoag jekomen, daut waut soo sajcht, aus wan et jeschlacht worden wia. Wie kjennen ons hia nenloten un daut doa noch kloa sennen, daut hee von Jesus räden deed, wan hee soo sajcht, aus wan hee jeschlacht wudd worden. Un dan, un nu es hee, nu steit hee hia reed ver däm Troon, toom de Buak nämen, toom de Krauft kjrieen, ooda de authority kjrieen von Gott, toom wieda schaufen. Un daut sajcht daut, wan et soo loten, daut hee jeschlacht wia, dit es de Näajel, waut wudden bie siene Henj sennen derchjespakjt, bie siene Feet, un de Sied, waut hee wudd han, woo see wudden han jespakjt, daut aula toop derchenaunda wudd soo loten, aus wan hee wudd jeschlacht sennen worden, de Tieekjens, dee wieren noch to seenen. Daut leet soo, aus wan eena wudd jeschlacht worden. Soo, daut Bilt es doa noch kloa utjelajcht, von wäm daut hia räden deit. Un dan sajcht hee, dee hauden säwen Hieena. Un aus wie nu, woo eena nu kjikjen deit, oba waut see sajen, ekj denkj, daut aundre wäajen, waut de säwen Hieena hia bedieden doonen, oba wan eena een bät kjikjen deit, wan see sikj wudden soone Kroon han oppjesat, wan Gott am daut wudd han jejäft, un de säwen Spatzen wudd han, soo, veleicht es daut doa, weet nich, nä, oba daut sajcht, un hee weet, waut et bedieden deit. Waut et bedieden deit, daut de säwen Hieena haft, es Krauft. Am es hia, daut es een Bilt von, säwen es daut Bilt, daut Numma 7 es enne Schreft daut Bilt von daut waut foadich es, daut waut complete es, daut doa nuscht aun fälen deit. Un de Krauft, waut am hia jejäft woat, de säwen Hieena, daut wiest perfect Krauft. Hee haft de perfect authority, hee haft, doa es nuscht nich, waut am nu trigjhoolen deit von verwoats gonen siene Oabeit doonen. Dit es hia nu de Krauft, waut am jejäft woat, de authority, waut am jejäft woat. Daut es hia nu perfect un complete un hee es reed om daut to nämen. Un dan sajcht hee, hee haft säwen Uagen. Un dit es een Bilt doavon, von eena wudd denkjen, säwen Uagen, dan kjricht hee väl to seenen, nich? Säwen Uagen, wua noch väl Dinja seenen kaun. Wie haben bloos twee un wie sent mau kjlienet bät ver ons, waut wie kjikjen kjennen, oba säwen Uagen bediet soo väl, daut hee sitt un weet aules. Hee es aulwissend, hee es aulweis, hee weet de Woarheit gaunz, gaunz foadich. De säwen es wada daut Numma von daut et foadich es un complete un perfect. Un waut hee sajen deit, es perfect. Hee woat never nich to eene Persoon sajen, du hast soont ooda soont beläft, die woat met de Hal bestroft woaren un lota sajen, oh, veleicht hab ekj een Fäla jemoakt, die wia aul vejäft worden un du best unja daut Bloot, soo nu komm trigj. Dee woat kjeenmol nich soon Fäla aus daut moaken. Foaken hab ekj jehieet von jewesse Persoonen, dee sajen, wan ekj schwoa ver Gott sto, dan woa ekj dän doa bloos schwind beräden, daut hee mie doawäajen saul nenloten, wan ekj uk een goodet Läwen jefieet un ekj hab uk aunjenomen. Oba daut es soo väl met dee säwen Uagen es daut Bilt, daut daut woat perfekt sennen. Dee woat nich kjikjen un een Fäla moaken un sajen, oh, hia es eene sea beese Persoon jewast, waut haft sea frakj jeläft un haft aule Sorten utjeeeft. Oba nu, oh, by accident hab ekj am nenjeloten. Doa woat nuscht von soo waut passieren. Dee woat nich een Fäla moaken. Dan, daut es soo väl, dän sien, daut hee nu kjikjen deit, daut woat perfekt sennen. Doa woat nuscht nich mea sennen. Ooda doa woat nuscht nich sennen, waut hee nich woat weeten, krakjt. Woat kjeena sikj nich kjennen irjentwaut nenräden ooda rut. Dee woat krakjt weeten, waut doa to doonen es. Un wäajen daut dise beid Dinja hia soo perfekt sent, daut hee de perfect authority haft, daut hee de Krauft haft, daut to doonen, un daut hee aules krakjt weeten deit, aulwissend es. Met dise twee Dinja es hee nu emstaund, daut Buak optomoaken un to doamet to rechten, krakjt waut daut rajcht es. Un soo aus ekj aul säd, de Fäla woaren dee kjeene nich jemoakt woaren. Wan wie ons nich verhäa reed moaken doonen, om Jesus bejäajnen enne Loft, wan dee woat komen toom rechten, doa woat nich een Fäla woat nich jemoakt woaren. Aun siene Sied, daut woat perfekt sennen. Dan en de säwende Varsch, doa kjenn wie daut seenen, woo de Krauft hia nu switchen deit von Gott no Jesus. Daut sajcht, un daut kjeem, daut es nu dän Leew un de Laum, waut wie jrod en dän sasten Varsch läsen deeden, sajcht, un daut kjeem un neem däm, dee opp dän Troon saut, daut Buak ut de rajchte Haunt. Soo, daut sajcht ons hia nich, woo Gott loten deit, oba daut sajcht, hee es opp dän Troon, hee es de aulmajchtja Gott. Un hia kjemt daut Laum, de Leew kjemt nu, om daut von de rajchte Haunt nämen. Doa kjenn wie seenen, daut Gott, mie lat daut aus, dan woat see loten aus een Mensch, wan wie sent nu sien Äbenbilt nu jemoakt. Oba daut vetalt ons hia nich krakjt, woo hee loten deit, bloos daut Laum, daut kjemt daut Buak ut siene rajchte Haunt nämen. Un wan daut ieescht switchen deit, daut Jesus daut Buak nämen deit von am, nu es hee in charge, nu nemt hee authority äwa aules, waut von hia wieda passieren saul. Un doa woa wie noch een kjlien bät, ekj jleew, wie woaren Tiet haben, noch een kjlien bät doa nenkjikjen. Oba en Matäus 28, Varsch 18, hia sajcht Jesus selfst to siene Jinja, hee sajcht: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel, uk oppe Ieed." Am es hia met dit exchange haft hee gaunz de authority jekjräajen. Hee es hia nu in charge, gaunz waut von hia wieda passieren deit, es up to Jesus. Hee deit hia soo von hia wieda rejieren. Un wie woaren noch een bät mea, aus wie wieda nogonen, woa wie een bät dolla seenen, woo hee daut deit. Oba waut hia sea interessaunt es, nu de säwende Varsch, wan hee ieescht haft dän Transfer jemoakt. Un dan, wan wie von de achte Varsch wieda läsen, dan seenen wie een bät, waut doa passieren deit, soo schwind aus dit es, haft stautjefungen doa. En de achte Varsch sajcht et: "Un aus hee daut jenomen haud, folden de vea Tieren un de 24 Eltestasch ver daut Laum dol, dee hilden jieda eene Hoap un eene goldne Komm voll Weiruak en de Haunt, wua de Heilje äare Jebäda bennen wieren." Un dan sajcht et, see hia met dit, en dise Varsch, daut Bilt es, daut dee sent reed toom priesen, reed toom ieren, reed toom lowen, nich? De Eltestasch, dee hilden aula eene goldne Hoap en äare Henj. Ekj vesto soon Dinkj nich to spälen, oba ekj hab jehieet, sent waut dee doonen, un daut hieet sikj sea scheen. Un hia see han de 24 Eltestasch, dee hilden aula soont enne Haunt, un dee han uk eene Komm voll Weiruak, daut es ieescht emol om dän Troon, to Moses siene Tiet, aus see dän wajch deeden, dan hauden dee, musten aula met soon Ruak rom dän Troon un dee han aule Sorten, waut dee doamet deeden. Hia sajcht et, dee dan deeselwje Weiruak han hia en äare Komm reed. Un daut sent de Jebäda von aul de Heilje, ooda de Heilje äare Jebäda. Un en de näajende Varsch sajcht et: "Un dee sungen een nieet Leet un säden: Du best emstaunt, daut Buak optomoaken un de Säajlen optomoaken, wiels du wieescht dootjemoakt worden un jeefst dien Bloot han, doamet fa Gott von aule Menschenstaum un Sproaken un Velkja een Volkj fa sikj to kjeepen." Un du hast am Kjennichs un Priesta jemoakt, onsen Gott to deenen. Un see sellen opp de Ieed rejieren. Dan kjikj ekj un hieed om dän Troon un de vea Tieren un de Eltestasch eene Stemm von Tieendusende mol 10.000 un Dusende mol 1000 Enjel. Dee sungen met lude Stemm: Daut Laum, daut dootjemoakt wia, es daut wieet, Krauft un Rikjdom un Weisheit un Jewault un Ea to nämen un jeloft un jedankt to woaren. Dan hieed ekj aules, waut em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed, opp daut Mäa un em de Mäa jemoakt es, sajen: Däm, dee daut opp dän Troon satt un daut Laum traft, dee opp dän Troon satt un daut Laum traft, en aule Eewichkjeit, aule Dank un Ea un Harlichkjeit un Jewault. Un de vea Tieren säden: Amen. Un de 24 Eltestasch folden han un bäden dän aun, dee von Eewichkjeit to Eewichkjeit läft. Soo, dit Bilt, wan ekj een kjlien bät nenloten, dit Bilt, daut mott bloos wundaboa loten, nich? Wäajen hia soo schwind aus daut Exchange wia, daut daut Laum daut Buak nämen deed von Gott siene rajchte Haunt, nu fangen dee rein aules aun, am auntobäden, aun to ieren un am to lowen un priesen un een nieet Leet sinjen. Un daut rieekjt nich too, daut bloos de Menschen un de, waut de 24 Eltestasch, waut doa wieren, uk nich bloos de vea Tieren, waut doa wieren, uk nich bloos de Enjel. Dan sajcht et, soogoa aules waut em Himmel, aules opp de Ieed, aules unja de Ieed, en de Mäa, opp de Mäa, aules, de Tieren soogoa, daut sajcht aules waut en de Mäa, opp de Mäa, opp de Ieed, aulawäajen unja de Ieed, rein aules funk aun met dit Leet to sinjen un am to lowen un priesen. Dit Bilt, waut wie ons nu aunloten doonen, dit es een gaunz butajeweenlich Dinkj, waut hia woat passieren. Un wan wie doa aun denkjen, doa sent väl Menschen, dee doonen Dinja aunbäden, soo aus de Stieren ooda Beem ooda Dinja, waut jemoakt sent, ooda Aufjetta, waut emma see haben. Un hia soo es aul dee Dinja, dee doonen äwen rajcht toop hia soo Jesus aunbäden. Aul dee Tieren soogoa, daut sajcht nich krakjt Tieren, oba daut sajcht aules waut opp de Ieed, en de Ieed, opp em Wota, em Wota un aules. Un daut es soo väl, daut Gott, waut opp dän Troon sitten deit, un daut Laum en aule Eewichkjeit traft, Dank un Ea un Harlichkjeit un Jewault. Wan dit es waut passieren, de Gleubje sent dan aul em Himmel, nich? Dee woaren nich brucken derchgonen, waut hia soo nu dit opp de Ieed woat passieren. Oba dee woaren de Jeläajenheit haben, sikj noch hantojäwen, no däm, jleew ekj. Oba dit es soon besondret Bilt. Ekj wudd jlikj, wan eena hia Tiet haud, eene gaunze Stund bloos von daut to räden. Wäajen dit woat soon Bilt sennen, wua wie haben soo väl jeläft von Jesus, wia jekomen, dee wia jebuaren aus een Kjint, un hee läwd siene Tiet hia, haud väl Wunda jedonen. Un aus de Tiet wia, dan wort hee jekjriezicht, un dan wort hee begroft, un hee wort wada oppjehowen, un hee wia dan noch een Stekj hia opp de Ieed, un dan wort hee oppjenomen em Himmel nenn. Un daut gaunze Bilt, daut jeft een Bilt von wäa Jesus es, un daut hee Gott wia aus Mensch opp de Ieed, un daut hee jekomen wia, sien Bloot hia to vekjeepen, soo aus äwen dee hia en daut nieet Leet sinjen doonen, daut hee wia dootjemoakt worden, un jeef sien Bloot han, doamet fa Gott, von aule Menschen, Staum un Sproaken un Velkja een Volkj to moaken. Aul daut von waut wie doa haben von jeläst, en dise säwende Varsch, wua daut de power exchange woat von Gott un Jesus. Dit es een bät, wua dit aula aunfangt to dreien. Hia fangt Jesus aun. Hia es hee nu, no däm es hee nich mea daut Laum. Nu es hee nich mea daut, dee waut sien Bloot vegoten haft, fa dee waut sikj wellen hanjäwen. Nu fangt hee aun soo auntokomen aus de Rechta. Un doawäajen es daut important, daut wie de Varsch doa soo em Denkj hoolen, daut hee de säwen Henj, de säwen Uagen, daut hee perfect Krauft, perfect authority haud un perfect kunn seenen, waut doa fält to doonen. Un hia soo, wan wie en daut 6. Kapitel aunfangen, dan hia fangt aules aun to changen un daut, ieescht mol fa aun denkjen, daut dit es aules, waut doa noch to komen es, waut en de Tookunft komen woat. Aules, waut doa noch woat komen. Dit es nich soo, waut doa passieet es, dit es en dise Kapitels, hia sent daut 5. un daut 6., even en daut 4. uk, dit es Dinja, waut doa nu noch komen woaren. Wie räden hia von Dinja, waut doa woaren passieren, nich waut aul sent passieet. Wan wie dan en daut 6. Kapitel, de ieeschte Varsch läsen, ieeschte twee Varsch läsen, dan hia sajcht hee: Dan sach ekj, daut daut Laum eent von de säwen Säajlen opmuak. Un ekj hieed eent von de vea Tieren aus met eene lude Stemm, ooda met eene lude Stemm, soo aus daut Jewitta sajen: Komm. See, dit, de Tia, waut hee säd, dee kjeem, hieed sikj soo lud aus een Jewitta. De Stemm, waut hee haud, om sajen: "Komm." Sajcht hee: "Ekj kjikjt un sach ver mie een wittet Pieet. Un dee doa bowen saut, haud een Boagen, un am wort eene Kroon jejäft, un hee reed jewennent loos, mea auntonämen." Hia soo, dit Bilt es aun, un ekj kaun sea väl studieren, bloos wäajen dee twee Varschen, waut daut soo rajcht bedieden deit, ooda waut daut meenen deit. Un waut see jleewen, dit es Jesus, waut trigjkjemt, dit opp daut witte Pieet, opp daut witte Pieet, dee haft siene Kroon doa un sien Boagen, un am es de Frieheit jejäft, hee woat doa mea aunnämen. Dee woat jewennent loos mea aun, hee es jewennent loos mea auntonämen. Hee deit doaropp, hee kjemt doaropp, ooda es doaropp loosjeloten ooda jeschekjt worden, om aul de Gleubje noch toop holen. Daut es waut waut doavon jleewen. Waut jleewen, daut es een Enjel, waut doa bloos aus een Bilt kjemt, daut de Tiet too kort es, mea auntonämen. Oba wan wie dan kjikjen, daut Jesus es jrod bat doa, daut hee am wort jeloft un jepriest un veharlicht hee wia, un daut hee de eensje wia, waut dise Säajlunk kunn opmoaken. Un soo, schwind aus daut ieeschte opmoaken, daut sajcht daut, dan sach hee, aus daut Laum wort, aus hee daut sach, daut daut Laum eent von de säwen Säajlunk opmoaken deed. See, hia es uk een Dinkj, wua wie motten, wie woaren de näakjste, mau wan ekj woa de Aundacht vebrinjen, woa wie von hia een bät wieda gonen. Oba dit es hia wichtich, daut hee hia, hee sajcht eent von dee, hee sajcht nich daut ieeschte ooda daut latste ooda daut meddeste, hee sajcht eent von dee, daut es bloos eent von de Säajlunk. Dan kaun irjent eent von dee sennen. Un daut woat näakjstet Mol woat een bät mea, veleicht aul important sennen, daut em Denkj to hoolen, oba hee sajcht, daut daut Laum eent von dee opmoaken deed, dan säd eent von de Tieren, hee sull kjikjen. Daut wia to Johanes, hee sull kjikjen. Dan sach hee een ver sikj, een wittet Pieet. Un dee doa bowen saut, dee haud een Boagen un eene Kroon un soo. Un dit es de mieeschte, waut von dit beschräwen haben, ooda waut dit studieet haben, ekj jleew, dit es, wua de Antichrist woat en de Welt aunkomen, wua dee woat vondoag komen, wäa daut es un soo wieda. Hee woat komen aus een Enjel von Licht. De Schreft sajcht, de Fient, dee es aus een Enjel von Licht, dee prooft Menschen to vestieren, to vedoawen, un dee kjemt aus een Enjel von Licht. Un hia es eena, waut komen deit toom jewennen. Daut sajcht, hee reed loos to jewennen. Mea auntonämen. Wan Jesus ieescht woat trigjkomen, doa woat kjeene Froag sennen, wäa hee es. Doa woat kjeene Froag sennen, aus hee de Authority haft ooda nich. De Himmel, dee woat oprollen un dee woat komen, doa woat jieda Mensch, un doa woa wie uk mau näakjstet Mol von räden, oba jieda Mensch, jieda Kjint, jieda Persoon, dee woat weeten, waut doa passieren deit, wan doa woat kjeene Froag doabie sennen. Oba dit es noch mau eent von de Säajlunk, waut hee opjemoakt haft. Un wie woaren näakjstet Mol een bät kjikjen no woo de Säajlunk un de Trompeeten, waut doa woaren oppjegonen, un de Komen von Gott sien Ea, woo dee aula toop schaufen doonen, daut et nich bloos eent no daut aundre es, ooda daut et nich krakjt von eent bat säwen woat dän Wajch oppjedonen. Ooda daut dee nich soo daut jelatat sent, ooda jenumat. Oba wan wie kjikjen noch een kjlien bät no Openboarunk 13, Varsch 5 derch 8. Doa sajcht hee: "Un am wort een Mul jejäft, groote Dinja un Lasterungen to räden, un am wort Macht jejäft, daut 42 Moonat to doonen." Fa 42 Moonat de Dinja, waut hee kaun doonen. Un de 6. Varsch, doa sajcht dan: "Dan muak hee sien Mul lastrent jäajen Gott opp, sienen Nomen, siene Wonunk uk, dee em Himmel wonden, to lastren. Un am wort daut jejäft, jäajen de Heilje to kjrieen, un uk to jäajnen, am to jewennen. Uk jäajen am to jewennen. Un am wort Macht jejäft äwa aule Volkstaum un Sproaken un Velkja. Un dee opp de Ieed wonen, woaren am aula aunbäden. Daut sent aul dee, dän äare Nomes nich en daut jeschlachte Laum sien Läwensbuak jeschräwen sent." See, wan hee woat komen, de Antichrist, de Jäajenchrist, Wan dee woat komen, am woat loten aus een Enjel von Licht. Hee woat komen met sea scheene Wieed, met sea scheene Ordnungen un Rejierungen un soo wieda. Toom aules wäajen de Welt, wan eena met nu kjikjen deit, wan de Christen woaren oppjenomen woaren, daut woat plötzlich eene gaunz aundre Welt sennen, daut woat gaunz aundasch loten. Un dan kaun sikj een bät nenloten, daut woat aula een bät wilt un vedreit woaren un hastich, nich? Un dan kjemt dis Jäajenchrist en daut Bilt nenn un hee woat daut aula rejieren un proowen daut aula bäta to moaken un daut woat fa een Stootje woat daut uk schaufen. Un wan wie een bät kjikjen dan, wie woaren nich en daut tweede nengonen, daut tweede Seel, waut dee opmoaken woat, oba daut es, daut Peter, dee kjemt de Fräd to nämen von de Ieed. Wan Jesus ieescht woat komen, de Fräd woat nich fresch jenomen woaren von de Ieed. Wan dee ieescht kjemt, dee woat daut dan komen, toom daut gaunz fresch moaken. Soo, doa nu kjenn wie seenen, daut daut ieeschte, daut es nich Jesus, waut komen woat, daut woat eena sennen, waut veleicht am likjnen woat. Un daut es de Jäajenchrist. Un wan wie een bät doaraun denkjen, dan sent aulsoo foaken, sent de Rejierungs jewast, waut haben proowt, Fräd to brinjen äwa de Welt. Dee haben daut ieeschte Weltkjrich jehaut un de tweede un väl Kjrichs tweschen aun von dan bat nu. Un emma sent Ideeen, waut see met oppkomen doonen, wan wie dit un dit woaren doonen, dan woa wie kjennen Fräd brinjen opp de Welt. De United Nations, daut wia een von dee Plonen, dee wullen de Lenda aula sennen toop to brinjen, soo daut dee wullen aula toop kjennen Fräd haben opp de Welt. Un daut schauft nich, wäajen Menschen, dee kjennen sikj nich soo eenich woaren, soo hastich wäajen Fräd brinjen. Dee sent, wie denkjen bloos nich aula äwareen. Un doa sent väle, waut haben jeprooft, doa sent Kjennichs jewast, waut haben jeprooft, doa sent Governments jewast, waut jeprooft haben. De United Nations haft jeprooft. Un kjeena kaun daut doatoo brinjen, daut doa werkjlich Fräd es opp de Welt. Un wan Jesus ieescht woat komen, dan woat to aul daut een Enj moaken. Doa woat nich mea eene Froag sennen, aus wäa de hechre Authority waut kaun haben, ooda wiesa sennen, ooda mea weeten. Oba wan dis Jäajenchrist ieescht woat komen, daut woat fa eene Tiet soo loten, aus wan hee daut kaun, aus wan hee kjemt Fräd to brinjen, aus wan hee kjemt to halpen. Wan wie no 2. Tessalonicha dreien, daut tweede Kapitel, woaren de ieeschte acht Varsch, waut wie doa läsen, rät hee uk doavon, von dän Jäajenchrist. Daut sajcht: Ons Herr Jesus Christus woat wadakomen. Un dan woa wie met am toopjebrocht woaren. Doawäajen laj ekj junt dit nu aum Hoat. Leewe Breeda, lot junt nich soo leicht derchenaunda brinjen ooda Angst moaken, daut Jesus sien Dach aul saul jekomen sennen. Un dan, auf de Norecht derch eene profeetische Räd kjemt, ooda derch een Wuat, ooda eenen Breef, dän wie sullen jeschräwen haben. Lot junt von kjeenen opp irjent eenen Wajch aunschmäaren. Ieescht mott daut komen, daut väle von Gott auffaulen un daut de jesazloosa, beesa Mensch dee fa de Hal bestemt es, ver dän Dach kjemt. Hee es Gott sien Fient, dee sikj jäajen aules sat, waut Gottesdeenst heet un heilich jehoolen woat. Dee jeit soo wiet, daut hee sikj en Gott sienen Tempel sat un sajcht, hee es Gott. Kjenn jie junt nich besennen, daut ekj junt dit säd, aus ekj bie junt wia? Un jie weeten, waut am noch trigjhelt, daut hee sikj mau ieescht openboaren kaun, wan siene Tiet doatoo jekomen es. De Jesazloosichkjeit es em Jeheemen aul aum Woakj. Secretly es daut aul aum Wajch, sajcht hee hia, daut Jesazloosichkjeit. Oba ieescht mott dee noch wajchjenomen woaren, dee daut noch opphelt. Dan woat de Beesa, de Jesazloosa, ver dän Dach komen, de Herr Jesus woat dän derch dän Jeist ut siene Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. Soo hia rät hee aul krakjt von daut, waut wie hia en de ieeschte twee Varsch en daut 6. Kapitel läsen doonen. Dee waut doa woat komen. Un een Dinkj, waut doa wichtich es, hia soo to vestonen, Jesus woat met sien Mul am toom Enj brinjen. Dee woat nich derwen jäajen am kjrieen, dee woat nich derwen jäajen am fighten ooda proowen, am to jewennen, een Wajch ooda dän aundren. Daut sajcht, derch dän Jeist ut sien Mul, dee woat De Herr Jesus woat derch dän Jeist ut sien Mul ombrinjen. Un dän siene Harlichkjeit toom Enj moaken. Soo, wan de Jäajenchrist, wan de Antichrist woat jekomen sennen, daut woat von Stoot to Jesus loten, aus wan hee veleicht Gott es, hee woat sikj selfst Gott sien Tempel dolsaten un sajen, hee es Gott. Oba dee Tiet, dee woat nich soo lang rieekjen. Un doa woa wie dan gonen, de näakjste Säajel, waut wie woaren opmoaken, daut woat doa dan aunfangen von to räden. Oba waut hia wichtich es to vestonen es, wan dan de 6. Kapitel, de Openboarunk 6, de tweede Varsch sajcht hee: Ekj kjikjt un sach ver mie een wittet Pieet, un dee doa bowen saut, haud een Boagen, un am wort eene Kroon jejäft. Am wort daut jejäft. Wäa jeef am daut, nich? De Fient, dee kaun nuscht nich utrechten, buta am wort de Frieheit jejäft. Un wie denkjen dan een bät aun Hiob, aus hee derch aul siene Trubbel gonen deed. De Fient, dee kunn am doa bodren, wäajen Gott, dee leet daut too. Gott selfst deed et nich, oba hee leet am de Krauft doa, om dän to seenen, aus hee am wudd, aus hee Gott wudd veloten ooda nich. Un hia soo sajcht hee, daut am wort eene Kroon jejäft, am wort de Frieheit jejäft, nu to gonen. En 2. Tessalonicha sajcht daut, wan de bestemde Tiet ieescht wudd sennen, dan wudd hee vondoag komen. Dee kaun nich ea vondoag komen, ea Gott sajcht, daut es nu Tiet. Un foaken hab wie eene groote Angst, wan wie doaraun denkjen, dan, waut doa aules passieren saul, waut doa noch aules komen woat. Een Dinkj, waut wie motten aun denkjen un kloa hoolen, es, Gott es aulmajchtich, dee haft aule Krauft un de Fient, dee kaun nuscht utrechten, buta am daut woat jejäft woaren. Un wan dit ieescht woat passieren, wan hee ieescht woat vondoag komen, daut es von de, aule waut sikj verhäa han hanjejäft no Jesus, waut am han aunjenomen aus perseenlicha Heilaunt, dee woat oppjenomen woaren ver dit. Un daut wie nich derwen, wia de näakjste Bootschoft, waut ekj wull brinjen, waut von aul daut räden, von waut de Welt aules woat derchgonen, jäajen dän Tiet, ooda during dän Tiet, ea Jesus werkjlich woat trigjkomen. Ekj jleew, daut es een sea wichtjet Thema fa ons, wäajen uk soo aus ekj oppjebrocht wort, fa mie wia daut bie kjlien, wia mie daut emma, nich daut krakjt soo jesajcht wort, oba eenem wia daut dietlich, daut wan Jesus wudd komen, hee wudd komen toom de Christen holen un met de Fient toom Enj moaken un de Welt. Aules, daut wudd opp een Schauss aules soo wudd passieren. Un dan haud ekj foaken Angst, schlopen to gonen om soo, wan dise Nacht opp eemol waut passieren, wan de Welt woat toom Enj komen. Haud ekj Angst, oh, wan ekj dan nich woa gaunz rajcht stonen, wan ekj dan woa, wan dise Nacht opp eemol komen deed. Oba de Schreft, dee sajcht ons hia gaunz kloa, daut, woo dit woat passieren. Wie weeten nich, wanea daut woat passieren, oba wie weeten, waut fa Orde daut woat passieren von onjefäa. Wie weeten, daut de Christen woaren oppjenomen woaren. Wie weeten, daut de Jäajenchrist woat komen, wan Jesus ieescht de Krauft haft, am daut to loten. Wan hee ieescht woat daut authority han jenomen von am. Soo, wan wie ons han hanjejäft no Jesus, wan wie een Christ sent, wan wie ons doa mank talen, mank de Wadajebuarne, dan woa wie nich derwen dee Tiet derchgonen. Oba wan nich, wan Jesus ieescht woat han de Himmelsdäa oppjemoakt, daut wie woaren oppjenomen woaren, daut woat eene sea interessaunte Tiet sennen opp de Ieed. De Menschen, waut aula veleicht aun Gott jleewen, veleicht jleewen dee uk, daut et een Gott jeft, daut et Jesus jeft, oba han sikj never nich hanjejäft doatoo, han never nich Gott de Ea jejäft un sikj hanjejäft to am. Fa dee woat et sea väl schwanda, sea schwoare Tiet sennen, un doa woa wie näakjstet Mol met aula von aungonen. Seenen wie, woo wie doa woaren velenjd komen. Nu jlikj es miene Tiet hia aula. Soo, wie woaren hia nu Schluss moaken un dan woa wie näakjstet Mol woa wie äwagonen von aul dee, von de Triebsaltiet, waut aules passieren woat. Nich krakjt, necessarily krakjt, waut fa Orde daut woat passieren, oba een bät waut aules passieren woat during de Tiet. Soo, woa wie toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht, Herr, un wie danken die un wie lowen die un wie priesen die fa wäa du best. Wie danken die, wiels wie, daut wie äwen vondoag jeläst haben, daut du best daut Wuat. En aule Eewichkjeit jehieet die Dank un Ea un Low un Pries. Un doawäajen doo wie daut uk, Herr, wiels wie weeten daut, no dien Wuat, no hia, daut die traft, daut du best de eensja, wäm daut trafen deit. Un wie weeten uk, daut du aul dee Dinja aun die hast, aul dee qualities, daut du de eensja best, wäa dit Buak kaun opmoaken un de Spiritual hast. Daut du de eensja best, wäm daut trafen deit, daut du aulwissend best, aulweisend, daut du aules seenen kaust, daut du aulawäajen best, daut du, wan dien judgment ieescht woat aunfangen, daut daut woat gaunz rajcht un tru sennen un du woascht nich een Fäla moaken. Doa dank wie die fa, Herr, wäajen wie weeten, daut du best daut Wuat, du best daut Laum, du best de Leiw, du best dee, wäa komen deed aus een Baby en dise Welt un hia soo fa poa 30 Joa jeläft un dan jekjriezicht wort un dien Bloot doa vegoten. Oba aus de Enjel un de Tieren un de Eltestasch sinjen woaren doa em Himmel, daut du daut deetst dien Bloot vejeeten, daut du kust von aule Menschen, aule Velkja een Volkj moaken fa Gott, daut du ons aula doaderch, derch daut eene Dinkj, waut du deetst, die loten aum Kjriez näajlen un daut Bloot vejeeten, daut du doaderch ons aula west aus een Mensch moaken, daut wie aula kjennen no Gott komen derch die. Doa dank wie die fa, Herr, wäajen du best soo leeftolich un hast dän Wajch jemoakt fa ons. Wie froagen bloos, Herr, daut du wurscht ons noch lenja Tiet jäwen, dien Wuat to vespreeden, daut du ons wurscht de Krauft jäwen un de Freidichkjeit un de Fräd, daut to doonen, wua emma wie sent, aun onse Oabeit ooda met Frind toop, ooda waut emma daut es, daut wie nich wudden ons trigjhoolen, oba wie wudden von die räden, wan wie weeten, wan dit es waut kjemt, wan daut Jerecht opp de Welt es waut kjemt, daut woat eene sea grusame Tiet sennen. Un wie wellen nich, daut irjentwäa doa brukt derchläwen derch soone Tiet, oba wie weeten, daut du hast ons aula aun de Oabeit jestalt, soo aus du sajchst en Matäus 28, got en aule Welt un prädicht daut Evangelium. Wie weeten, du hast ons dän Command jejäft, du hast ons jesajcht, wie sellen. Un wie froagen bloos, daut du ons wurscht de Krauft schenkjen, de Moot, de Weisheit, daut to doonen fa die. Wäajen wie weeten, de Tiet, waut doa komen saul, no daut Jerecht Tiet, wan wie woaren aula em Himmel sennen un daut niee Jerusalem es waut rauf komen, daut woat bloos wundascheen sennen. Un wie danken die doafäa, Herr, daut du ons hast daut jejäft, even daut du ons jesajcht hast en Jeremia 29, Varsch 11, wua du ons daut sajchst, daut du weetst, daut du Goodet fa ons jeplont hast, daut wie kjennen ons opp veloten, opp waut fa een wie ons kjennen veloten, daut du ons, waut haben, wie sellen ons secha sennen en de Sachen. Wie danken die fa aul daut, Herr. Wie froagen bloos, daut du ons wurscht rikjlich säajnen met dienen Jeist, daut du ons wurscht fellen, daut du wurscht, wan doa irjentwäa es, wäa noch nich die haft aunjenomen aus perseenlicha Herr un Heilaunt, daut du wurscht even krakjt nu aun äa Hoat kloppen, Herr, un an roopen un an trakjen no die. Wie danken die mau fa daut, Herr, daut du noch deist, du noch aun de Oabeit best, ons to roopen, daut wie noch en de Jnodentiet wonen, erläwen, daut wie noch kjennen no die komen. Wie danken die, Herr, doafäa, daut du dienen Jeist hast opp de gaunze Welt utjegoten, Herr, soo daut aul dee, waut aun die jleewen, daut dee jefelt woaren met dän un dee Krauft kjennen wieda gonen. Nich ut onse ieejne. Wie danken die, Herr, fa bie